Делан уггар сийлахь кхоллар ду и. Делан уггар дика лай ву и. Делан пайхамар ву и, Делан элча ву и. Дала Ӏаламах къинхетам беш ваийтинарг ву и. Нахах диканиг ву и. Пайхамарш бахкийтар дерзош веанарг ву и. Товрат, Забур, Инжил чохь вогӀур ву баьхна шен исбаьхьа куьцаш дийцинарг ву и. Массо а пайхамаре шега ийман дилла дезаш хилларг ву и. Пайхамарийн эла ву и, Делах кхоьруш болчу нехан баьчча ву и. Устазийн устаз ву и. Кхачалур йоцчу серлонан стогар бу и, хедар доцчу беркатан хазна ю и. Нур ду и, Дела вовзуьйтуш Делера деана долу, жахӀалаллин бода хьаьшна долу, Дела цхьаъ хилар дӀачӀагӀдина долу. Цунна санна Дела вевзаш верг ма вац, цунна санна Дела везнарг ма вац, иза санна Далла везнарг ма вац. Цул сийлахь, цул деза, цул шена дезаш кхоьллина хӀумма дац Дала. Цул гӀиллакхе, цул оьзда, цул нийса, цул тешаме, цул кӀеда меза, цул комаьрша, цул майра, цул доьналла долуш, цул собаре, цул хьикмате. Цуьнгахь санна шеца нисволуш, шегахь эца масал долуш, цуьнца нислур волуш, цул дика къонах ма вац. Цул везачо латта ма ца хьаьшна, цул веза хьакъ долуш стаг ма вац. Цуьнан диканаш дийцар чаккхе йолуш ма дац. Хиллачарна, болчарна, хин болчарна цуьнан беркат дӀасаделлаш, цунна цуьриг эшам ца хуьлуш, царна массарна а кхачам хир ма бара. И мел дукха хестича а кӀезиг хир ма дара. И вуьйцучехь синтем ма бу. И хьахуьлучу меттехь паргӀато ма ю. И лелла цо кога хьешначу меттигел сийлахь меттиг ма яц. И вирзинчу кошал сийлахь латта ма дац. Цул дикачу кӀентан да хилла да ма вац. Цул дикачу кӀентан нана хилла нана ма яц. Цул дикачу кӀентан деда хилла деда ма вац. Цул дикачу кӀентан деваша хилла деваша ма вац. Цул дика да ма ца хилла цхьана а кӀентан, цхьана а йоӀан, цхьана а доьзалан. Дог миска долуш вара и. Нахах къахеташ вара и. Дуьненан паччахьалла а, деши а, дети а да хилар ца хоржуш, Делан лай хилар хаьржинарг вара и. Дегнийн лор вара и. И хьахийча дегнаш толо. Шен амалца нехан дегнаш даьхна цо. Шен безамца нехан дегнаш йийсар дина цо. Шена сагатдеш адамаш делхадо цо. Цуьнан Ӏамал уггар дика Ӏамал ю. Дикачарел диканиг ву и. Хазачарел хазниг ву и. Юсуф-пайхамар вайча, Делан салам хуьлда цунна, дукха эсера бевлла арсаш шайн куьйгаш теддачу зударшна и вайна хиллехь, цуьнан хазаллина шайн дегнаш тоьдуш хаалур ма дацара царна. Да воцуш, нана йоцуш, ваша воцуш, йиша йоцуш кхиъна вара и. Цуьнан дола динарг Дела вара. И кхиънарг Дела вара. Ма хаза кхиънера цо иза. Ма хаза кечвира цо иза. Баккъалла а деза доккхучу гӀиллакх тӀехь ма вогӀу шен хьабиби Мухьаммад, шен элчанехь хаза масал дара шуна бохуш, Къуръан чохь хеста а веш. Шен мостагӀаша а лоруш вара и. Цуьнан зама уггар дика зама яра. Цуьнан урхалла уггар дика урхалла дара. Цуьнан дахар, цуьнан амал дерриг масал дара. Шегара цхьаъ еха шена тӀе цхьаъ веача, шегахь елла яцахь а, кхечунна тӀе хьажавора цо. Ша дӀалур ю ала, ша ло боху ала ойла. Шегара ехначунна хӀан-хӀа, ца ло аьлла ма вацара и цкъа а. Шен цхьана хӀусамнана тоьхна ма вацара. Ша шен бедар а тоьгара цо, ша йома а латайора цо. Кураллах, сонталлах, шогаллах хьаса бацара цуьнца. Адамех къахеташ вара и, гӀо эшначунна гӀо деш вара и, де эшначунна дола деш вара и. Вахча цуьнан оьгӀаз вахар а дара дин дуьхьа, Делан дуьхьа. Шех хьакхалуш долчу хӀуманна оьгӀаз воьдуш вацара и. ХӀоранна а ша цу массарел дукха веза аьлла хоьтуьйтуш вара и хӀоранца а. Цуьнан дегдикаллин доза дацара. Дечиг хен цӀийш боьлхара цуьнга болчу безаман. Хьайбанаша а, акхароша а бала белхабора цуьнга. Церан бала цо дӀа а къовлора. Шен наха аьшнаш вира иза. Харц цӀераш кхоьллира цунна. Наха тӀулгаш детташ эккха а вира иза. Зенаш дира цунна. Шен наха махках а ваьккхира иза. Юххера накъостий байира цуьнан. Цунна уггар хьоме волу деваша Хьамзат вийра. Массарна а къинтӀера верира. Массарна а. ТӀулгаша а маршалла лора цуьнга. Делаца тешам чӀогӀа болуш вара и. Буьйса голаш лаххалц Далла Ӏибадат деш хьора цо. Хьоьгара дийлинчу а, дуьйр долчу а къинош Дала гечдина ма вогӀу, хьайн дегӀан оццул чӀогӀа ницкъ хӀунда бо ахьа аьлла шен хӀусамнанас, вай нанас Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна, шега аьлча, тӀаккха Далла хастам беш лай хила ца веза ша, элира цо. Цуьнан туй лаьтта дозуш ца дуьтура цуьнан асхьабаша, Дела реза хиларш. Шайн дахарал чӀогӀа ларйора цара цуьнан хӀора мас, цуьнан беркатах Ӏебаш бацара уьш, цуьнан беркатах Ӏебар долуш дац муъмин нехан дегнаш. Иза ган ирс хилчара иштта дийцина цуьнан нуьре куьцаш. Тешаме вара иза, хаьржинарг вара иза, дикане кхойкхуш верг вара иза, юкъе баханчу беттан серло санна верг вара иза. Юкъе бахча лепаш болчу стигалара бутт санна лепаш яра цуьнан юьхь, кӀайчу басахь вара иза, бетталуш цӀе бос болуш, чӀогӀа Ӏаьржа ши бӀаьрг болуш. БӀаьрг негӀаре чоьш деха а, хьийзина а дара цуьнан. Лерг тӀилдигаш тӀе кхаччалц охьайовлуш яра цуьнан меш. Дукха чӀогӀа хьийзина а йоцуш, я дукха шера а йоцуш, гӀеххьа хьийзина тулгӀенаш санна яра уьш. Шен меш екъалучу хьоле яхча, яххьара, аьтту агӀор, аьрру агӀор шина а декъе йоькъура цо. Ткъа вуьш цо уьш охьахецча, цуьнан шина лерг тӀилдигал сов ца йолура уьш. Шуьйра хьажа долуш вара иза, мажа юкъ яра цуьнан. Ши цӀоцкъам бӀаьрги тӀехула дӀалоцуш деха, гӀеххьа хьаьвзина а долуш, даьржина а доцуш, хоттаделла а доцуш, шаьшшинна юкъахь оьгӀазвахча тӀеболуш пха а болуш дара цуьнан. ДегӀан дукха лекха ву ала лекха а воцуш, я дукха лоха а воцуш, юккъерчу барамехь вара иза. Ворта чӀогӀа къегина дети тур санна цӀена а нуьре а яра цуьнан. Шина куьйга а, шина кога а пӀелгаш дуьзна а, стами а дара цуьнан. Ша волавелча, цхьана лекхачу гу тӀера чувуш санна, я цхьана тӀулга тӀехь волалуш санна болар онда долуш вара иза. Когаш текхор доцуш, дӀасалестар доцуш, когаш тисдалар доцуш. ДӀавоьрзучу хенахь шен долчу дегӀаца дӀавоьрзура иза. Шина белшан юкъа шуьйра йолуш вара иза. Олладелла доккха гай хилар сакхт доцуш, корта жима хилар сакхт доцуш вара иза. Шен хазалла гуш евзаш йолуш, шен юьхь хаза кхоьллина а йолуш вара иза. Цуьнан хьацар жовхӀар санна сирла дара. Цуьнан хьацар хьожа хаза хьожа йогӀуш йолчу миск Ӏатарал тамехь яра. Цуьнан шина белшан юкъахь пайхамаралле билгалван мухӀар дара. Ткъа иза ша пайхамаршна юкъахь тӀаьххьарниг ву. Вон мотт болуш вацара иза. Сий доцу сийсаза хӀума шеца долуш вацара иза. Шен куц хӀоттош иза вуьйцучо олура: «И санниг гина ма вац шена, цул хьалха а, я цул тӀаьхьа а». Нахалахь куьйганна уггар комаьршаниг вара иза. Нахалахь уггар маьрша дог долуш верг вара иза. Нахалахь уггар бакъболу мотт болуш, уггар цӀена бакъдолу къамел долуш вара иза. Уггар кӀеда амал йолуш вара иза. Нахалахь уггар сийлахь, уггар дика верг вара иза. Дуьххьара ша гинарг лераман шех озалуш волуш, ша вовззал шеца хан яьккхинчунна везалур волуш вара иза. Аз гӀеххьа стомара йолуш дара цуьнан, мелла а йиш хаьллачу санна а долуш. Къамел деш воцчу хенахь сийлалла хуьлура цунна тӀехь. Генара гича нахана юкъахь уггар тайна, уггар исбаьхьа вара иза. Юххехь хилча, уггар хаза, уггар диканиг вара иза. Къамел мерза долуш вара, къамел къаьсташ долуш вара. Ца кхеттал кӀезга а дацара иза, кӀордаллал дукха а дацара иза. Цхьаъ вукхул тӀаьхьадогӀуш, охьадогӀучу тай тӀе тийсина туьтеш санна дара цуьнан къамел. Уггар исбаьхьа куц-кеп дерг вара иза. Сийлаллехь уггар алсам ерг вара иза. Накъостий а бара цунна гонах хьийзаш, и вистхилча, цо олучуьнга ладоьгӀура цара. Цо цхьаъ де аьлча, и кхочушдан сихлора уьш. И вазвеш, цунна гӀуллакх деш, цунна оьшучуьнга хьовсуш, даим цунна го бина дӀахӀиттина лаьтташ вара уьш. Юьхь хебош вацара и, я дукха бехкаш догӀуш вацара иза. Веза воккха а вара иза, кхечара ша вазвеш вара иза. Мара лакхахь айбелла бара цуьнан, юккъе жимма горгабелла а болуш, йистош нийса а йолуш. Боца боцуш, жимма бехо а болуш, тӀехь нур долуш, дика ца хьаьжначунна цуьнан мера даьӀахк хьала айелла ю аьлла, йоккха ю аьлла моьттар долуш. Ши бесни нийса яра цуьнан, аратаьӀна ерс дина йолуш, цергаш кӀай яра, йистошкахь ира а йолуш, хӀора шина церган юкъахь хийро а йолуш. Ворта суьрта тӀехь йиллинчу санна, хаза дети бос санна сирла цӀена яра цуьнан, шен кхоллар юккъерчу барамехь долуш, дегӀ доккха долуш, дилха олладелла доцуш, онда долуш, гай олладелла доцуш, накха санна долуш, накха шуьйра болуш, белш юккъера юкъ йоккха йолуш, хуттургашкара даьӀахкаш яккхий онда йолуш вара иза. Духаро хьур еш йолу меже гучуяьлча, нуьре хилара цуьнан меже. Шина пхьаьрсан тӀехь, шина белш тӀехь мелла а меш яра цуьнан. Ши пхьаьрс дол долчу меттехь беха бара, куьг шуьйра дара, куьйги а, коги а пӀелгаш онда, дилханах дуьзина дара, юккъерчу барамехь деха долуш. Пхьаьрси а, настари а даьӀахкаш нийса яра цуьнан, коги кӀело юкъехь хьалтаьӀнера, когаш тӀехула чкъор шера дара, тӀедоьттича, тӀаьхьа хи а сацар доцуш. Ша дӀаволавелча, шен ког текха а ца беш, хьалаайбора цо, ког охьабуьллуш. Цу тӀе вазлучу хенахь мелла а дехьа-сехьа а лаьӀаш, меллиша тийна болар дара цуьнан. Ког баккхар сиха а, гӀулч еха а еш. БӀаьрса тийна таьӀна хуьлура цуьнан. БӀаьргаш дукха дӀасахьежар доцуш, дӀасакъерзор доцуш, ша вуьстахуьлуш воцчу хенахь лаьтта хьежар, стигала хьажарал алсам хуьлура цуьнан. Ткъа дукхах долу цуьнан хьажар бӀаьрг цхьана хӀуманна тӀебоьхна а доцуш, тӀехула дӀахьажар дара. Шен асхьабаш шел хьалхабогӀур хуьлура цуьнан, буьйлабелла уьш боьлхуш хилча, шена дуьхьал кхеттачунна дуьххьара салам лора цо. Шайн пайхамар вайча, аша эр дара-кх: «Малх хьалабаьлла». Цкъа цхьана беттан буса пайхамар вайра шена, батте хьоьжура ша, юха пайхамаре хьоьжура ша, кхоьллинчу Делора баттал хаза ма вара иза. Цуьнан хазаллах Ӏаба ма ца Ӏебара. Я малха а, я бетта а серлонехь ӀиндагӀ а ца хӀуттура цуьнан, иза ша дара нур. Хьайн хӀора куц хьоьга хьайга харжа а хоьржича, Дала хьайна хила ма-лаъара кхоьллинчу санна ву-кх хьо бохуш, хьистина цуьнан хазалла иза гиначара. Иштта вара-кх Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. И воцург кхин цхьа а вацара-кх иштта. И баьхна-кх цуьнан асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна. Цул хазниг гина а вацара шайна, цул хьалха а, цул тӀаьхьа а олуш хилла цуьнан куц хӀитточара. Кхоччуш цуьнан хазалла гучуяьлла а яц, яьллехь ла а лур яцара. Хьо сингаттаме хӀунда ву аьлла цхьана дийнахь асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, шега хаьттича, сан вежарш сагатло-кх сан, элира цо. Тхо дац хьан вежарий аьлла хаьттира цара. Шу сан асхьабаш ду, сан вежарий, со шайн бӀаьрга гина а воцуш, сох тешна со бакъвина, со дӀаваьлча тӀебогӀун берш бу. Массарел чӀогӀа соьга шовкъе болуш, цкъа мӀаьргонца со шайна гург, дуллу хӀума дӀалун дерш хир бу царех, соьгара салам-маршалла ду-кх цаьрга, элира цо. Вай дуьнен чу а довлий, вай дезна, вайна сагатдинарг ву и. Цкъа доӀа дина хиллера цо: «Везан Дела, Ӏайшате гучахь къайлаха дийлинчу а, дерриг долчу къиношна гечдехьа», аьлла, цунах чӀогӀа кхаъ хилла хьаьвзира вай нана Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна. Ас хьайна доӀа даро самукъа даьккхи хьан аьлла хаьттира цо. Хьан доӀано самукъа муха доккхур дацара шен, элира Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна. ВаллахӀи, хӀора ламазехь ас сайн умматана деш доӀа ма ду, элира цо. Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Да-нана, йиша-ваша, доьзал, гергара нах вайх уьдуш доккхучу дийнахь, кхерамо бӀаьргаш къарзор долчу дийнахь, генахь доцучу дийнахь, хӀора бӀаьргонца вай шена дӀагерга оьхуш долчу халчу къематдийнахь, вайна тӀехӀуттур волуш пайхамар ву-кх и, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Оццул чӀогӀа лоруш бу ден а, ненан а, доьзалхочун болу безам, йиша-вешин, цӀийнан, гергарчу нехан безам. Оцу вай дайшна-наношчул чӀогӀа, йиша-вешин, доьзална, цӀийнан, гергарчу наханчул чӀогӀа, вайна ваьшна ваьш дезачул чӀогӀа вай дезаш волу пайхамар ву-кх и, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Къуръан Тавбат сурат чуьра Делан дашо чӀагӀдо-кх и маьӀанца аьлча: шуна элча веа, шух шайх а волуш, шуна хала дерг шена дазлуш волуш, шу иймане дахкар, шу дуьненахь а, эхартахь а декъала хилар ша чӀогӀа лууш а волуш, муъмин нахах дог лозуш а волуш, къинхетаме а волуш. Шен уммат доьхуш дуьнен чу веанера и, шен уммат доьхуш Далла дукха хеставелла вара и, шен уммат доьхуш дуьнен чуьра дӀа а вахара и. Тахана а барзахехь шен уммат доьхуш ву и Дела, кхана догӀун долчу къематдийнахь шен умматана тӀе а хӀоьттина, цунна шафаӀат дийр долуш ву и. И везаш верг Далла везар ву, и хестийнарг Дала хествор ву, цунах хоттавелларг Дала вазвийр ву. Кхоччуш цуьнан хазал, цуьнан исбаьхьал йийца меттиг, говзал ца елла Дала цхьана а адаман. Хьо бакъварца, хьо везийтарца, хьан умматах дарца, хьох тхан тхьамда варца, хьох тхан хьехархо варца, хьуна салаваташ дахкийтарца Дала тхайга бинчу озабезаман, Дала тхайна еллачу сийлаллин, Дала тхайна белла болчу тешаман, тхайгахь долчу ирсан тхуна кхоччуш даккхий дийда а ца хаьа. И хиъча, ла ца луш тхайн дегнаш лелхар дарий а хаьа тхуна. ХӀай тхуна дукха везаш волу тхан Делан элча. Делера кхин а сов маршо, беркат хуьлийла хьуна а, хьан доьзалшна а, хьан охӀлана а, хьан асхьабашна а. Дала хьо вазвинчул кхин а сов вазвойла хьо. Хеставарехь, хьайн лерам барехь, хьо кхоьруш долчу хӀуманах маьрша витарехь, диканашкахь кхин а сов воккхуш. Делан элча. Хьо бакъваро декъалалле кхачий тхо, хьо бакъваро ирсах хӀуттуш дахар сирла къагий тхан, хьо бакъваро дега йовхо елла эхарт тоди тхан, хьо бакъваро Ӏуьйренаш а, суьйренаш а хазий тхан, Хьо везаро цхьаьна тоьхна дегнаш берта дахкий тхан. Хьо везаро цхьаьна детташ кхеташонаш денний тхан. Хьо везаро цхьаьна гулдеш вежараллехь нисдий тхо. Хьо везаро вовшийн дезар делла дегнаш дуьзий тхан. Хьо бакъвайтар Дала тхуна дина доккха дика ду. Хьо везийтар Дала тхоьга бина оза безам бу. Цунна кхоччуш хастам бан тхо хьекъалашна гӀийла ду. Хьан умматах тхаьш хиларна тхо самукъа дуьйлуш ду. Хьуна салаваташ дохкуш сица хьох тхо хиттало, хьуна салаваташ дохкуш гӀайгӀанаша дицдо тхо. Хьуна салаваташ дохкуш хьашташ кхочуш хуьлу тхан. Хьуна салаваташ дохкуш дегнаш вовзуш хуьлу тхан. Хьуна салаваташ дахкар кхиамашка кхачар ду. Хьуна салаваташ дахкар тхан синошна кхача бу. Хьуна салаваташ дахкар уггар еза Ӏамал ю. Хьуна салаваташ дахкар эвлияийн амал ю. Хьуна салаваташ дохкуш дог-ойланаш ийало, хьо вазвинарг Дала вазво, хьо хестийнарг хеставо.